Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azzim ala nabiyyihil karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sininna faffa malebbikeng, sela-sela malebbikeng, orane nennia makkunrai, bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah salat maghrib yang insya Allah pada engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae pada engkaki femeng hadir setelah kita menunaikan salat maghrib berjamaah, kita berzikir, kita tutup dengan salat sunnah, kemudian engkaki femeng tudang-tudang untuk marengkalinga, ya, bicara-bicara agama. Ini penting jamaah sekalian, sa magai, yaitu atitta, Bapak Ibu sekalian, itu seperti dengan fisik kita. Yaitu watakkaleta farellu anre, ya, butuh makanan. Yakko engka tau tellungngesso de nengka nanre, maga kira-kira pappeneddinna, Pak? Loyo, ya, lemas, lunglai, dan lain sebagainya. Ya, makkotoro femeng, iyatu atitta, Bapak Ibu sekalian. Narekko sissomo de napanre iyaro atitta, Bapak Ibu sekalian, wedding malasa iyaro atitta. Yakko malasani atitta, na de naiburai, iye tattambai lasanna. Bahkan bisa saja mati nanti. Ya, agaro kira-kira anre-anrena atitta, Bapak Ibu sekalian? Ya, makanan hati kita adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, termasuk mendengarkan tausiah, mendengarkan dakwah, nasihat-nasihat agama, ayat-ayatna Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa haddesanna Nabitta, iya manennaro anre-anrena atitta, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Sehingga, ya, narekko iperhatikangngi anrena watakkaleta, aja tallufaiwi, ya, tapanrei toni tu atitta, Bapak Ibu sekalian. Ya. Alangkah banyak manusia, Bapak Ibu sekalian, ya, yakko itai sehat, ya, sehat watakkalena, ya, magala, macommo, ya, secara fisik sehat. Tapi secara rohani mungkin sakit, Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyaro lasa ati, Bapak Ibu sekalian, itu tidak nampak, tidak nampak. Ya, beda yakko lasa lahireng, lasa watakkale kan matanrattu. Yakko mapeddi isitta kabboro pili'ta. Yakko mapeddi matatta kabboro matatta. Tetapi kalau hati yang sakit, Bapak Ibu sekalian, itu biasanya tidak nampak. Ya, oleh karena itu, asukkurukeng maraja idi maneng, Bapak Ibu sekalian, nasaba engkani tudang-tudang untuk simata, ya, ifanrei rohanitta, ifanrei atitta, barakkoammengngi naengkai simata mancaji sehat. Sininna masalah malebbi jamaah maghrib yang dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk Bapak Ibu sekalian, maladde farellu isukkuruki idi atanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu nasaba narekki Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan, narekki Allah Subhanahu wa Ta'ala afatiroang hidayah untuk hadir di masjid ini. Ya, termasuk sukkuruki itu, Bapak Ibu sekalian. Aga saba'na? Nasaba maega atanna Allah Subhanahu wa Ta'ala iwerengngi agalakeng, Bapak Ibu sekalian. Magala watakkalena. Ya, magala jokka, magala lari. Ya, apalagi sekarang ini saya lihat, Iya, mega ero tuli jogging. Lari-lari wita mega. Ele, araweng, tuli engka je lari. Ya, fisiknya kuat. Tetapi belum tentu, Bapak Ibu sekalian, agalakenna ri tujunna jokkae na larie, namagala to jokka ri bolana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum tentu, Bapak Ibu sekalian. Tetapi ada sebaliknya. Ya, engka to, Pak, de' namagala. Bahkan mattekkenni pakai tongkat. Bahkan ada yang pakai kursi roda. Bahkan ada yang hanya diantar saja. Tetapi tuli matinulu jokka ri masigi. Ya. Jadi memang itu yang namanya hidayah, Bapak Ibu sekalian, itu mahal. Masoli angkanna itu yasengnge afatirah, Bapak Ibu sekalian. Hanya orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, yahdi may yasha. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi afatirua ri sesena tau napoeloe. Jadi alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, kita semua yang hadir di sini, termasuk ni tau ripoelo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk lolongeng yasengnge afatirua. Sininna sama jamaah maghrib yang berbahagia. Kemudian tamassalawa nennia passalama ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nasaba narekko engka majelis, engka addua ruaseng, engka perkumpulan, na de nassalawa tauwe ilalenna, ya, maka termasuk itu kerugian besar. Jadi arugiang loppo narekko engka, ya, assipulung-pulungeng, na de nassalawa tauwe. Ya, itu rugi. Makanya kita, ya, bersalawat kepada Rasulullah sallam supaya nantinya majelis kita ini, Bapak Ibu sekalian, mancaji sabbi. Iya, ri seddena Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda engkaki simata ifau, iyaregga irampe-rampe asenna Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya melo iyala ada-ada siparengerangeng sebagai isi pengajian kita pada malam hari ini, iyanaritu engka siddi paddoangeng. Iyewe paddoangengnge, Bapak Ibu sekalian, maderri leibaca. Bahkan tuli ibaca je, yakko puraki massempajang tette ibaca paddoangengnge. Ya, anak TK, bahkan anak TK napalai paddoangengnge. Anak SD apalagi yakko tomatoa. Pasti napala. Yakko engka tomatoa de napala, iye, parah. Akhir paddoangengnge, Bapak Ibu sekalian, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iya, iyena paddoangengnge, Bapak Ibu sekalian, iyasengngi doa sapu jagat. Iya, magani yaseng doa sapu jagat, Bapak Ibu sekalian, nasaba natampu manengngi sininna decengnge. Iya, engka manenna ilau sininna decengnge. Deceng lino, iyaregga deceng akhirat. Iya, natampu mani paddoangengnge, Bapak Ibu sekalian. Ya, bahkan itu diabadikan dalam Al-Quran, doa ini, Bapak Ibu sekalian. Ya. Engka biasa narampe anre gurutta, yakko millau doakki, Bapak Ibu sekalian, nasaba iye paddoangengnge, biasa to tangkalinga ceramana gurutta. Yakko makkedaki, "Rabbana atina fid dunya hasanah," ya, leppakki jolo koro. Eka biasa tangkalinga ceramah gurutta to. Ya, leppangi jolo koro, nappa tafau tillau aga tafoeloe. Ya, decenna linoe, deceng aganna. Iya, meloki misalkan millau waramparang, de' mereka millau jabatan, iya, millau allakkeang, abbeneang, de' mereka. Ya. Itu di situ kita singgah dulu. Jadi leppakki jolo cinampe, nappa tafauni aga tacinnai. Ya, kono kena gurutta. Kemudian kita lanjut, wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bapak Ibu sekalian, engka siddi ayat. Ilalenna surah An-Nahl ayat 97. Makkeda Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man amila salihan min zakarin aw unsa fahuwa mu'min." Nigi-nigi tau, ya, immaggi oroane makkunrai, ya, mateppe' lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia, ya, nafegau'i anu nafuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafegau'i amala salewe. Ya, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Iye, majeppu iwereng akkatuwongeng madeceng, akkatuwongeng makanja, akkatuwongeng bahagia, sejahtera. "Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nennia iwalai sininna anu engkae fura najama, nafegau, masero malebbi'pi pole na anu najamai. Ye, masero maegaipi pole ri anu najamai, Bapak Ibu sekalian. Makkeda anre gurutta Imam Al-Qurtubi di dalam kitab Tafsir Al-Qurtubi juz 10, ditafsir, aga bettuanna yero hayatan thayyibah. Agaro bettuanna akkatuwongeng makanjae. Yang mana itu yang namanya kehidupan yang bahagia? Ya, yakko itanaiki meloki ka bahagia, ka melo manekki. De'gaga tau de' namelo bahagia. Melo manekki bahagia. Ibu, melo manekki bahagia. Bahagia lino, bahagia lebbi-lebbi matu bahagia ki ri akhirat. Sehingga makkeda anre gurutta Imam Al-Qurtubi, engka tu tanra-tanranna, yakko tabolaini ye tanra-tanrae, ya insya Allah bahagia ni tu. Nasaba biasangnge bahagia, Bapak Ibu sekalian, ukurannya itu bukan harta. Ukurannya bukan harta, Bapak Ibu sekalian. Sekali lagi saya tekankan, ukuran bahagia bukan harta. Bennengnge makkeda warampara ipancaji ukuran, Bapak Ibu sekalian, ye, sangsarani kasi tau degaga kan? Ye, sangsara tau kasi-asi, nasaba degaga waramparanna. Ya, sehingga makanya gurutta, yang dijadikan ukuran kebahagiaan itu bukan harta. Ya, bukan jabatan. Ya, bukan. Tapi ada indikatornya. Ya, apa itu, Bapak Ibu sekalian? Makkeda anre gurutta, nomoro siddi iyanaritu rizqun halal. Jadi, yakko meloki bahagia, salah siddi tanra nariaseng tau bahagia, Bapak Ibu sekalian, iyanaritu narekko ipunnaiwi dalle hallala'e. Ya, ini yang penting ini. Ya, rezeki yang halal. Ya, penghasilan yang halal. Ya, nasaba makkekengnge mega tu penghasilan de' nahallala. Ya, apalagi di Sidrap ini kita risau, kita khawatir, ya, dengan adanya 4S. Ya kan? Agiro 4S, Pak? Ya. Showbiz, sabu-sabu, saung ayam, seks online. Itu sudah bukan lagi rahasia umum itu, Bapak Ibu sekalian. Orang sudah tahu semua itu bahwa, ya, kabupaten yang kita cintai ini marak dengan 4S itu. Ya, ini merupakan PR, ya, merupakan tugas kita bersama. Pekko carana, ya, kalaupun kita tidak bisa melakukan hal yang bisa mengubah secara keseluruhan, ya, minimal ibatasi aleta. Ya, Pak, kan makkeda Nabitta, "Idza man ra'a munkaran falyughayyir biyadihi." Narekko itai siddi gau adorakang, ya, falyughayyir biyadihi, hendaklah kita ubah dengan tangan kita. Ya, bettuanna limatta adalah kekuasaan. Dan ini ranahnya adalah pemerintah daerah, Pemda. Ya, bikin aturan daerah. Ya, bikin undang-undang daerah. Ya, itu kalau ada kekuasaan kita. Ya, kalaupun tidak kita mampu dengan, karena tidak ada kapasitas kita sebagai pemerintah daerah, fabilisanihi, hendaklah dengan lisan. Ya, iyana dakwah. Ya, dakwah. Jadi, weddikki maddakwah. Ya, bisa melalui, ya, media online. Ya, makkoke kan mega ero ibu-ibu, Bu, aga senna? Konten. Ya, biasa mega ibu-ibu, apa, konten anu wita nakibbua, konten mannasu, massessa. Ya, sekali-kali bikin konten dakwah. Ya. Kalaupun tidak mampu kita bikin konten dakwah, minimal kita share, ya. Ya, ko engka konten dakwah naposting, ya, si Haji Selleta, kita share saja. Itu juga termasuk dakwah. Ya, kalaupun tidak mampu dengan lisan, dengan ucapan, ini yang terakhir, fabiqalbihi, dengan hati kita. Aga bettuanna, Bapak Ibu sekalian, icaccai yero gau salaero. Ya, cukup kita membenci saja dalam hati kita. Tetapi ini adalah level yang paling rendah. Ya, level paling rendah. Nah, Bapak Ibu sekalian, jadi yang pertama tadi adalah rezeki yang halal. Ya, maka kita jamin Bapak Ibu sekalian, terutama idi bapak-bapak, ya, aja lalo tafenrekengngi ri yase'na bolata, tafatama ilalenna bolata, anu de namakanja. Ya, anu de nahallala. Ini penting sekali Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena ternyata ada penelitian Bapak Ibu sekalian. Ternyata makanan itu, makanan Bapak Ibu, yero anre-anreta Bapak Ibu sekalian, itu berpengaruh terhadap jiwa. Berpengaruh terhadap jiwa itu. Makanya magi idi sellengnge Bapak Ibu sekalian, yaccangngi manre bawi, yaccangngi manre asu. Karena memang Bapak Ibu sekalian itu berdampak bagi psikologi kita, berdampak bagi jiwa kita. Makanya kita dilarang itu memakan hewan-hewan yang aga senna, iro olokolo marotae, olokolo massekkangnge, karena memang itu berdampak bagi jiwa, Bapak Ibu sekalian. Termasuk barang-barang haram itu juga berdampak bagi jiwa. Ya, yang itu maga, mega makoke anak-anak, nappai mabiccu, makurang ajar ni. Ya, nappa je TK, SD, weh, pangujarang ni, paccobi-cobi ni. Ya, newani gurunna dan lain sebagainya, napaddiring sibawanna. Ya, ini bisa menjadi introspeksi kita, evaluasi wedding. Aja kamma Bapak Ibu sekalian, yero anu nanrewe anakta, beneta anu de nahalala. Sehingga itu berdampak bagi jiwanya. Bagi jiwa Bapak Ibu sekalian. Ya, itu penting kami sampaikan. Nah, jadi Bapak Ibu sekalian, berikan makanan yang terbaik kepada keluarga kita. Yasengnge tu anu haram Bapak Ibu sekalian, ada dua yang perlu kita pahami. Engka tu haram nasaba sa'na. Memang barangnya haram. Ya, contoh misalkan, bawi kan haram iro. Bakke itu haram. Yang kedua ini yang banyak terjadi. Harangi lalenna. Laleng iruntu iro agagae harang. Tapi iyero agagae anu makanja sitongenna, tapi lalettami untuk runtu iyero agagae masalah. Makanya mancaji harang. Contoh, minnau. Ya, minnau berre, misalkan. Ya, minnau sembako. Itu kan halal. Ya, berre, sembako halal. Naikia lalennami masalah, gangkanna mancaji harang. Ya. Ini yang banyak terjadi, Bapak Ibu sekalian. Banyak orang yang takut memakan benda haram, tetapi tidak takut memakan penghasilan haram. Ya, banyak itu, Pak, yang seperti itu. Ya, mitau manre anu, mitau manre bawi, tapi yakko anu masalah, penghasilan salah, nanre mua. Padahal sama-sama haram, Bapak Ibu sekalian. Nah, itu bahayana, Bapak Ibu sekalian. Yakko anu haram maderri yanre, Bapak Ibu. Apa efeknya? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mabiasa manre anu harang, maka yetu watakkalena malomo fegau anu salah. Malomo watakkaleta, Bapak Ibu sekalian. Ya, kenapa? Itu pengaruh benda-benda haram. Jadi malomo nafegau anu salah. Malomo nafegau. Yang kedua, ini yang lebih parah lagi. "Lan tuqbala salatuhu arba'ina yauman." De' natarimai sempajanna, farillau doanna, 40 essona. Itu bahaya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Itu bahayanya. Yang lebih parah lagi, makkeda Nabitta, "Kullu lahmin, ya, wa damin nabata min haramin fanaru aula bihi." Sininna juku'e, sininna darae, iya engkai tuwo mompo nasaba anu harang, de'gaga wedding paccingi sangadinna apinna piranaka. De'gaga wedding paccingi, Pak. Ya, namo ilo tobakang, de' napaccing sangadinna apinna pinaraka. Ya, kecuali kita minta diikhlaskan kepada yang bersangkutan. Ya. Nasaba yasengnge dosa itu ada dua, dosa kepada Allah dan dosa kepada makhluk. Yakko dosata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko millau toba moki nasaba toba tongo-tongo moki, insya Allah naddampengenni Puangnge. Tetapi kalau kesalahan dosa kepada manusia, kepada makhluk, iyapa nawedding nalleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ero dosae, engkapa siaddampa-dampengeng pajolo. Napa wedding leppe pole ri dosata lao ri fadatta rufa tau. Nah, Bapak Ibu sekalian. Ya. Jadi kembali lagi Bapak Ibu sekalian, narekko yero penghasilatta, ye aga-agatta, waramparatta anu halal Bapak Ibu sekalian, insya Allah bahagia itu. Saya teringat pesan guru saya ketika saya mondok di pesantren itu, Bapak Ibu sekalian. Aga pesanna gurutta, mauni tu cedde, Nak, yang penting mabbarakka mui. Itu pesan gurutta, Bapak. Dan nanti saya pahami itu, Bapak Ibu sekalian, baru-baru ini ketika saya sudah menikah. Iyero iya, Bapak Ibu sekalian, ini ndak apa-apa saya sampaikan. Iyero iya, Bapak Ibu sekalian, saya guru pesantren. Okko ka pesantren, Pak Guru. Saya guru di pesantren di Barukku, itu riase. Ya, jadi mabela tu poleku, Bapak Ibu sekalian. Iyero iya gajiku, Bapak Ibu sekalian, hanya 1 juta 1 bulan. Dia mereka upah. 1 juta 1 bulan. Yakko secara logika, Bapak Ibu sekalian, de nagenna. Ya, saya punya istri, saya punya anak, ya pasti penghasilan ini ndak cukup. Kalau matematika kita yang kita pakai, yakko logikata ipake, de nagenna je. Ya, depa gaga ellinna asenna bensingnge. Ya, elli kuota, iya na paling mega nala. Kuota internet. Ya, kalau secara logika ndak cukup. Ya, tetapi ya ekkoniro nataro Allah Subhanahu wa Ta'ala barakka'na. Ya, dengan yang sedikit itu, Bapak Ibu sekalian, genna, alhamdulillah genna. Ya, saya bisa lanjut S2, lanjut S3 dengan biaya yang sederhana itu, Bapak Ibu sekalian. Nah, di situlah rahasianya. Ya, yasengnge barakka, Bapak Ibu sekalian. Nasaba yasengnge barakka, tania eganna. Tetapi deceng iya engkae natampu. Makanya, yasengnge barakka, Bapak Ibu sekalian, makkeda gurutta, ziyadatul khair. Yang namanya barakka itu adalah tattambai decengnge. Jadi, yakko meloki mita aga-aga mabbarakka, yakko simata tattambai decetta, mabbarakka itu gaga. Contoh misalkan, melliki motoro. Yakko iyero motoro e inatiwiki fene macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, matinuluki lo mabbere jama, matinuluki lo pengajian, maka insya Allah mabbarakka motorota. Tapi yakko engka motorota nasimata iliwengi masige, wettunna dega motorona tuli magala lo mabbere jama, sisenna engka motorona liwenni masigi. Ya, maka itu ciri-ciri, Bapak Ibu sekalian, de nabbarakka itu agaga. Ya, wettunna defaga motorona, defaga otona, rajin lo mabbere jama. Sisenna engka otona, yero oto simata nabissai. Ye, banni tauwe nabissai mopa otona. Bapak Ibu sekalian, sehingga nallupai mabbere jamaah. Itu tanda bahwa bisa jadi de gaga barakka ilalenna yero aga-agatta. Bapak Ibu yang dirahmati muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang pertama, yakko meloki bahagia, maka pastikan bahwa penghasilan kita, harta kita yang ada di rumah kita atau yang ada di tabungan kita adalah sesuatu yang halal. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, yakko meloki bahagia, kuncinya adalah qanaah. Aga yaseng qanaah, Bapak Ibu sekalian? Merasa cukup. Merasa cukup atas pemberian Allah. Jadi simata mompo yasengnge asukkurukengnge, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bagaimana kuncinya? Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Unzuru ila man asfala minkum, wala tanzuru ila man fauqa minkum." Itu rumusnya. Yakko tuli meloki bahagia, meloki simata sukkuru lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Unzuru ila man asfala minkum." Tangngai tauwe iya engkae ri yawamu. Ya, lihat ke bawah. Jadi, yakko meloki bandingkan aleta, bandingkan dengan orang yang di bawah kita. "Wala tanzuru ila man fauqa minkum." Jangan selalu melihat ke atas. Jangan selalu bandingkan kita dengan orang-orang di atas kita. Ya, yakko tau riawae ipancaji bandingan, Bapak Ibu sekalian, insya Allah sukkuruki. Ya, engka motorota, alhamdulillah. Ya, bali bolata, dega motoro'na, sepeda mi napunnai. Ya, engka sepedana, alhamdulillah. Engka mo kasi bola sepeda. Maga kasi iro bali bola degaga. Itu naga sepedana tuli jok mallaleng bawang. Yang ke mopa mallaleng, sukkuruki, alhamdulillah, mallaleng mopa iya, magala mopa jokka. Engka disuruh kasi bolata, bali bolata, lumpuh. Iya, de nulle jokka, tuli makkursi roda mi. Yang ke kursi rodana lumpuh, sukkuruki. Ya, nasaba nawereng mopi umur Puang Allah Ta'ala. Ya, bali bolata sangadi wenni, rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, inilah kita melihat ke bawah. Nasaba magai? Supaya memancing rasa kesyukuran kita, Bapak Ibu sekalian. Engka siddi baine napodangi lakenna. Iya kasi lakenna, Bapak Ibu, pegawai negeri, pegawai negeri. Jadi napodangi lakenna, makkeda, "Deng, masa nakalaki bali bolata? Bali bolata mellini oto ras, napada-pada mokki pegawai negeri." Iya, tero-terongi sira alemu, Pak, nakalaki bali bolae. Iya, mellini oto na idi, de pake motoro bata punnai. Iya, mabbali lakenna, aga nabaliangi makkeda, "Iyero bali bolata, Bu, iya, memang pegawai negeri, tapi engka tu manu'-manu' luttu ri yase'na bolana, yasengngi burung wale. Iyanaritu burung wale tuli bebbe elona, nancaji sarang, nabalu saranna liangngi oto. Iyakko iya naseng, de ulle melli nasaba beneku mi tuli bebbe elona." Benena mi tuli bebbe elona. Jadi memang beda, Bapak Ibu sekalian. Kenapa seperti ini? Karena kita selalu ingin membandingkan kehidupan kita dengan kehidupan orang lain. Maka kalau kita suka membandingkan, Bapak Ibu sekalian, pasti marejji mompo sukkuru e. Nasaba tuli meloki bandingkan. Selalu kita ingin membandingkan dengan kehidupan orang lain. Kalaupun kita ingin membandingkan, Bapak Ibu sekalian, makanya Nabitta bandingkan dengan orang-orang yang lebih susah daripada dirita. Insya Allah, mompo ni tu sukkuru e. Bapak Ibu yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, rahasiana bahagia yang makkeda Gurutta Imam Al-Qurtubi, iyanaritu al-hidayatu ila ta'ah. Nawerekki Allah Subhanahu wa Ta'ala fatiroang untuk senantiasa melaksanakan ketaatan kepada-Nya. Ya, termasuk yang ke ifirasi mako ke iruntu mako ke Bapak Ibu sekalian, kita diberikan hidayah oleh Allah untuk bisa datang ke masjid. Nasaba masoli tu angkana hidayah, Bapak Ibu sekalian, masoli angkana. Bahkan iyatu yasengnge hidayah yang namanya petunjuk itu, de naulle ipammanarengngi anakta. Itu tidak bisa diwariskan itu yang namanya hidayah. Makanya banyak itu riwayat, Bapak Ibu sekalian, ada yang bapaknya nabi, anaknya kafir. Nigero, Nabi niga? Nabi Nuh. Bapaknya nabi, tapi anaknya kafir, Kanaan. Iya. Engka si bapakna kafir, anakna selleng, Nabi Ibrahim, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi yang namanya hidayah itu tidak bisa diwariskan dan tidak ada dijual. Degaga lai balu, ko Pangkajene degaga. Namo tollo sapa lettu Barukku de tu gaga ibalu. Kada taringa hidayata. Ya, engkaga hidayah lai balu? Tidak ada, Bapak Ibu sekalian. Ya, hidayah itu harusnya dijemput, Bapak Ibu sekalian. Ya, dijemput. Aja ni tuli tajang. Engka makkunrai tanai. Magi je de tajilbab. Kada de pagaga hidayah. Ya, padahal setiap saat hidayah itu ada. Ya, hanya kemudian, ya, hati kita yang tidak tergerak untuk menjemput hidayah itu. Ya, engka tau yolli lo mabbere jama. Kada, "Loki mabbere jama." Kada, "Lo yoloni." Baja pi ya. Ya, baja pi, tuli baja-baja, baja pi, baja pi. Padahal, ya, kita tidak tahu makkeda tuo mopi gaji baja atau de, Bapak Ibu sekalian. Makanya kata Nabi, "Khasirul musawwifun." Rugilah orang-orang yang menunda-nunda. Jadi mappataje-tajengnge rugi ladde itu. Asajureppaha ri sesena to mappataje-tajengnge. Ya, selalu menunda-nunda, Bapak Ibu sekalian. Ya. Jadi jangan, aja taboleh sipa mattunda-tundai aja. Itu bahaya sekali. Ya, aga sabana, Bapak Ibu sekalian, karena kita tidak tahu kapan ajal menjemput kita. Ya, kita tidak akan pernah tahu. Makanya, narekko engka kesempatan narekki Allah Subhanahu wa Ta'ala, lo laloki Bapak Ibu sekalian untuk pegau deceng. Kemudian selanjutnya Bapak Ibu sekalian, yang terakhir, ya, rahasiana ko meloki bahagia, makkeda anre gurutta iyanaritu halawatal iman. Aga betul halawatal iman? Iruntu'i lunra'na cenninna teppe'e. Jadi, yero teppe'e Bapak Ibu sekalian, maccenning metoji, Pak, Bapak Ibu sekalian. Yang namanya ketaatan itu pasti membahagiakan. Nasaba sininna aga-aga Bapak Ibu sekalian, engka maneng onroang nonroi bahagia, engka maneng. Iye, balewe misalkan, okko tu wae bahagia. Yakko yalai ro balewe nainappa itaro okko spring bed e, mate tu. Samana nasaba tania meto onroanna bahagia. Iye, manu-manu e misalkan. Ya. Okko tu angingnge bahagia. Yakko itikkengi ro manu nappa ifatama okko aga senna sangkar e, pasti dena bahagia. Saba dikurung, ya. Nasaba magai, nasaba yero kebahagiaanna manu-manu e okkoi angingnge, Bapak Ibu sekalian. Begitu juga dengan kita manusia. Jadi onroatta bahagia, Bapak Ibu sekalian, engkai ilalenna kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkai ilalenna fakkasuwiangnge. Ya. Jadi, yakko magala mokke makkasuwiang Bapak Ibu sekalian, insya Allah bahagia. Ya, terutama sempajangnge Bapak Ibu sekalian. Ya. Ya, engka maneng tu ilalenna tu sempajangnge aga-aga, Bapak Ibu. Ya, meloki millau asogireng. Engka ilalenna sempajatta, Bapak Ibu sekalian. Bahkan itu dijelaskan dalam hadis Nabi. Ya, yakko furaki massempajang subuh, na de tolette pole ri tudangetta, onroatta massempajang. Nainappa ibacai, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Pakkolingi, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Ibaca kasiratu. Maka apa kata Nabi? Dijamin rezekinya pada hari itu. Akan dimudahkan urusannya pada hari itu. Jadi, yakko puraki massempajang, ajana langsung luppe. Nasaba engka to tu biasa tau, ya, de paji nillo doi, magi luppe ni. Ya, lasike. Masih kelada sedih. Padahal, yakko puraki massempajang, Bapak Ibu sekalian, ya, okkoniro kesempatan makanja ifake millo doa ri Puang Allah Ta'ala. Ya, salah satu doa yang mudah dikabulkan oleh Allah, Bapak Ibu sekalian, adalah doa di setiap selesai salat lima waktu. Ba'da kulli duburis shalah. Ya, setiap salat lima waktu, okkoniro ifake millo doa. Ya, illauki, Bu, Bapak Ibu sekalian, ajana labe bawai ro wettue. Na de tillau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu sekalian, kembali lagi bahwa, ya, narekko iruntuni cenninna teppe'e, iruntuni cenninna fakkasuwiangnge, Bapak Ibu sekalian, insya Allah bahagia itu. Tapi ada caranya. Ya, fekko caranya, Bapak Ibu sekalian, ada tiga. Ya, nomor siddi, de'gaga ifoji sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa surona. Ya. Jadi, narekko ifoji agagae, ya, de nakalai pappojitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya, misalkan ifoji waramparangnge, de namarigaga. Tapi ajana pappojitta ri waramparatta, ri keluargata, ikalai pappojitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Ya, itu caranya, Bapak Ibu sekalian. Kemudian tidak mencintai sesuatu kecuali karena Allah. Ya, jadi ifojiwi keluargata, ifojiwi beneta, ifoji anata, ifojiwi waramparatta, ya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malampe ni kapang, ye, urang pege, mudah-mudahan, ya, tuda-tudatta iwe mancaji tu nasihat lao ri padidi maneng, terutama ri tau pabbicara. Ya, mudah-mudahan kita diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkana insya Allah weddingngi iruntu kebahagiaangnge, ya, terutama kebahagiaan di akhirat, lebih-lebih juga nanti bahagia ki ri akhiratna Allah Ta'ala, atau pada tama ilal surga famasena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saya pikir ini saja yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wad da'wah wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.